Greta Mjöll Samúelsdóttir alin upp á Mölunni, eins og við segjum stundum þá sem eiga rætur sínar að rekja á höfuðborgarsvæðið. Hana þó að finna í dag á Djúpavogi, litlu og rólegu samfélagi á sunnanverðu Austurlandi. Hvernig dagar borgarbarn uppi í litlu þorpi út á landi? Það ákvörðun, segir Greta. Hugarfarsbreyting. Heyrðu, Greta, hvaðan kemur þú? Heyrðu, ég svona kannski ekki alveg fædd en meira minna fædd og uppalinn í Kópavogi. Það ekki hér á Djúpavogi. Nei, það ansi langt í burtu. Hvað kemur til að þú ert hér? Það nú kannski svolítið, þú veist, löng saga eða þannig. Það allavega svona ýmsir svona þættir við hérna eignumst fyrsta barni okkar 2015 í byrjun árs. Og erum þá bara í, þú veist, það svona sama pakka og margt ungt fólk og hérna eignast börnin sín í fyrsta sinn hérna vera foreldrar og fæðingarorlofi fer illa með mann og eitthvað þannig að þú veist á leigumarkaði og maður svona sá ekki alveg hvernig þetta ætti alltaf að ganga upp. Svo líka einhvern veginn bara breyting í hugsunarháttum. Ég hérna þú hefur ekki geta logið í að mér fyrir 10 árum eða eitthvað að ég geti búið út á landi sko. Systir mín bjó í Grindavík og ég bara skildi ekki hvað maður langt í burtu líka við. Þannig að þetta svolítið fyndið að þetta hafi æxlast svona en eftir að hérna ég var já við erum svona fjölskylda og fórum að vera með hérna börn þá einhvern veginn breyttist kannski aðeins hugsunin og ég fór svona að sjá þetta svolítið meira fyrir mér að ég bara fara að vera svolítið í þessu, ok. Þá allt í einu fór ég að sjá svona sjarm í því að hægja aðeins á og vera einhvern veginn þess vegna aðeins lengri burt og geta lagt fyrir pening og þannig að vera svona hitt á þetta sem að safnaðist saman í þessa pælingu svo sáum við bara ókslega fyndna starfsauglýsingu sem að einhvern veginn greip auga því hún var öðruvísi og hérna og var skemmtileg og ég hef aldrei komið á Djúpavog. Þannig að við bara sóttum og erum hér 6 árum að verða seinna. Alsæl sko. Og var þetta bara ástu fyrstu sín eða var það bara, guð minn góður, hvað erum við búin að gera? Sko, ég fékk að koma í heimsókn nú fyrst, þannig að hérna, það var allavega ekki þetta ljúaninn að mér alveg. Kom að skoða þig og var mjög heilli, en það var eiginlega svolítið, ég fór hérna út að sanda. Ég man að vinkur mín Halldóra Dröfn, hún hérna sá viðtalið við mig og sýndi mér hér og hérna skoði hérna þetta. Og svo fórum við út að sanda og þá man ég hugsa og ég vona þú veist, að ég megi hérna segja svona ljóta orðin, ég hugsaði andskotin, ég þarf að flytja hingað. Af því ég var algjörlega svona heilluð út á söndum man ég og hugsaði bara þetta er bara, þú veist, ég geti búið hér. Og við tókum bara hérna, ég sagði upp í mínu starfi sem að ég átti að hefja aftur eftir fæðingarorlof og maður minn tók starfsleyfi 1 ár bara til að hafa eitthvað í hendi ef að þetta væri nú bara eitthvað þú veist, eitthvað hræðilegt af því að þá getum við alltaf bara flutt aftur suður og vorum að hugsa þetta bara 1-3 ár og prófum þetta bara og eins og ég segi, þá eru börnin orðin 3 og það er komið hús og fyrirtæki og ég einmitt hérna held að það veri erfitt að fá okkur hérna sko. Hvað sögðu svona vinir og fjölskylda í bænum þegar þið tilkynntu þetta? Það var svolítið fyndi, ég man að fólk var svolítið að flytja til útlanda og fara til Noregs að vinna og eitthvað. Það var einhvern veginn ekkert mál, en við að flytja út að land, það var alveg fólk bara að byrja af hverju. Og svo þetta líka þetta hefðbundna bara, og hvað, er læknir hann, er spítali og veist, er þetta örugg og eitthvað svona alls konar sem er þetta bara segir svolítið það hvað fólk veit ekkert endilega mikið landsbyggðina oft. En hérna, og eðlilega er áhyggjur líka, fólk bara vill ekki að maður fari langt í burtu kannski, eðlilega. En langmestu þetta, og fyrst og fremst var þetta mikil stuðningur og fólk fannst, hérna, fólkinu okkar fannst þetta bara ofsalega falleg hugmynd. Maðurinn minn hans fjölskyld er þetta svolítil hefð. Hann er fæddur á Sauðárkróki, bjó hérna sem barn á bara sveitabæ með fjölskyldin sinni og bræður hans hefa gert þetta flutt út á land og við einhvern veginn, þannig að ég held fyrir honum var þetta svolítið svona eitthvað sem maður gerir. Og þegar ég hugsaði þetta þannig, ég bjó erlendis, lærði í Boston og ég man að mér fannst það einhvern veginn svo mikilvægt, ég hugsaði vákað er mikilvægt að prófa að búa ekki á Íslandi til að kunna meta Ísland og ákveða að búa á Íslandi af því að það er raunverulega ákvörðun, þú veist, þú ræður hvort þú ætlar að vera hérna ekki. Að þá fannst mér eiginlega svolítið sama gilda með það að búa út á landi, þú veist, hvernig get ég sagt ég get aldrei búa út á landi ef ég hef aldrei prófað það. Þannig að ég einhvern veginn já, það var svona í mínum huga líka bara ég allavega prófa það og þá veit ég allavega að tekja upplýsta ákvörðun að búa í bænum.
að veit þá að hittir ekki fyrir mig. En sko, af hverju heldurðu að höfuðborgarbúar líti á það sem svona næstu því bara eitthvað hættulegt að flytja út á land? Veistu, ég veit það ekki. Ég meina, já, þú veist, af því að bilið ekkit svo mikið, ég bara veit það ekki. Ég held að, þú veist, við þetta hræðum stóttar sem við þekkjum ekki. Og en einmitt að, og líka kannski það sem ég helst svona pæli núna svona að hugafærið að hvernig endar ykkur svona hér? Hvernig endar ykkur í litlu þorpi? Og að breyta því að fatta sko að fólk geti ákveðið að vera þar. Það ekki einhvern veginn að þú endar þar eða dúkkar einhvern veginn, veist, eða dagar uppi. Það einmitt þetta að velja að vera hérna. Og að það sé svona, ég held að þessi bara ákveðin hugafærsbreyting. En við fáum alveg ennþá, eða svona, þegar vinir alveg og hvað ætliði bara enda þarna. Því ég hef alltaf svarað því bara, þú veist, ég 32 ára, ég ekki alltaf ekki að enda neinstaðar strax, þú veist, ég þarf ekki að hugsa það til enda, en okkur lifi vel hérna núna og maður þarf svona aðeins að lifi í þessu blessaða núi sem allir eru að tala og ég meina, Djúpivogur eru þetta líka bara kærkomin staður að því leita, því að hér eru þetta þessi hugmyndafræði, þessi hæglætishreyfing, sittarsló og hún algjörlega í takt við kannski hvernig við viljum akkurat lifa lífin okkar núna. Við erum þetta með þessi litlu börn, maður ekkert í miklum öðru og maður bara í mörg öðru, maður svolítið bara þar og þá geti ég ekki ímyndað mér betri stað til að ala upp litlu börni mín, sko. Nú veit ég að þú varst mjög efnileg knattspyrnukona og spilaðir örugglega ennþá smá fótbolta. Já, svona stundum. Og lítið þá. Sko, og þú ert náttúrulega alinn upp í félag eins og Breiðablik sem risastórt knattspyrnufélag eða íþróttafélag. Finnst þér ekkert svona vandamál að vera með krakkana þína sem er svona lítil íþróttafélög? Jú, það er ógstilega að fynda og spyrir af því að þetta er held ég eitthvað sem að fólk sem ekki endilega alveg upp í íþróttarhreyfingu eða íþróttarþengjandi hugsar endilega út í. En þetta var eiginlega það eina sem ég setti svona fyrir mig að geta endað hér eða verið hér til langs tíma er að börnum mín þyrftu að eiga tækifæri á öllum íþróttagreinum sem í boði og allt það. Ég hef svolítið huggað þá hugsun bara, veist, að þau séu ennþá mjög lítil. En líka það að, veist, hér ótrúlega flott starf í því sem það í boði og svo bara ef að börnin okkar sýna einhvern áhuga og bara talent eða, já, hæfileika af einhverju þannig, á þeim skala að þá bara gerir maður það sem maður þarf og fólk hefur gert það og á Íslandi er afreksfólk í íþróttum alls það frá. Þannig að ég held að það sé, veist, það eitthvað sem ég hugsa bara þannig. En og svo líka bara, já, það hægt að finna íþróttir svolítið í öllu og sækja það sem vantar upp á bara þanga sem maður þarf, sko. Það þetta bara ákvörðun, held ég, sem að maður teklar þegar að henni kemur. Kennir þau mikið bara í garðinum? Jú, svo þetta það. Maður þetta getur látið til sín taka þegar þegar áhugin kemur, af því að svo þetta áttaðum alveg á því, ég get alveg búið einhverstaðar í með allar íþróttagreinar í radíus og barnið mitt bara langar ekkit í íþróttir. Það eru þetta bara eitthvað sem þú býrð ekki til nema það þarf svolítið að koma frá þeim, þannig að maður þarf að taka þetta allt inn í öfnina. Af því að ég fæ íþróttauppildi og fæ ofsalega góða reynslu í íþróttaheiminum og þá auðvitað eðlilega að hugsa ég svolítið út frá því, en ég kannski líka fattað meira og meira að svona í nútíma samfélagi með allan hennar hraða að þá getum við líka sem foreldrar tekið bara markvissa ákvörðun fyrir börnin okkar að velja hægan lífstíl alveg eins og það að velja afreks íþróttalíf eða hvað það heitir einhvern veginn og fatta það sé bara ákvörðun sem við getum tekið sem er svona góð gild kannski í þeirra framtíð að bara mamma og pappi ákvörðu að búa hér af því að hér var einhver svona mótstaða við þessari hraðavæðingu. Og þannig að ég svona hugsa þetta svolítið fram til baka. Já, það er náttúrulega kostir og gallar við allt. En maður getur allan að ímynda sér að maður hafi kannski aðeins meiri tíma fyrir börnin sín hér. Það er eiginlega alveg satt og ég djók oft með það að nýju uppáhaldstími minn er svona eftir að við kom hingað myndi 4 og 6 sem er einmitt
grínast við vinkonum svona tíminn sem engin man eftir eða veit af einhvern veginn. Það bara vera að koma öllum heim og sækja á leikskólann og til dæmumu og fara í búðuna og svo einhvern veginn þarf að fara að huga kvöldmand og allir í rúmið. Og í staðinn þá hef ég oft verið bara einhvern veginn að malla út í fjöru eða eitthvað með börnin og það ekki eins og fara að spá í kvöldmand strax. Og þú ert kannski búin að sækja og fara í búðuna og klukkan bara kortur í fjögur sko. Þetta elska ég. Og þetta svona þessi nálægð. Ég ekki farin að þekkja lög í heild, ég heyri aldrei heilt lag, þú veist, ef ég keyri á milli þá það bara 30 sekúndur sem ég heyri af einhverju nýju góðu lagi. Þannig að þetta svona nálægðin þetta gríðarleg og hérna það stutt á milli alls staðar. Þannig að hérna hér finnst okkur já voðalega gott að vera og já einhvern veginn ég segi ekki að tíminn standi í stað, þú veist, þú getur þetta alveg hérna unnið því þrót eða lent í burnout alls staðar. Ég held að það sé líka bara, þú veist, ef þú ætlar að hérna vinna þig í hérna kaf, þá getur þú gert það hvar sem er. Þannig að þetta er, þú veist, þess vegna held ég, það er ekkit heldur bara hægt að lifa hægum lífstil á svona stað. Það er líka bara ákvörðun sem þú tekur. Hvernig ætlar þú að lifa þín lífi og á hvað hraða, sko? Heldur það sé hægt að lifa hægum lífstil í á höfuðborginni til dæmis, í höfuðborginni? Já, ég held að það sé alveg hægt. Það er bara spurning að taka hluti og forgangsraða og setja sér upp bara svona ákveðnum, hérna, ákveðna lífsýn, þú veist, hvað ætla ég að leggja áherslu á og hvað skiptir mig máli? Ætla ég að þeytast á milli, hérna, staða og ætla að gera allt eða get ég ákveðið að fókusa ákveðna hluti og gera þá vel og njóta, sko. Þannig að ég held að þetta sé fyrst og fremst hugafars tengt heldur en endilega staðbundi. En hvað gerið þið svona í frítímanum ykkar hérna á Djúpvogi? Vá, það er alls konar. Ég meina, örugglega bara alveg eins og hérna fjölskyldur með lítil börn eru að, þú veist, það er mikil útivist og útivera. Við erum rosa mikið nýr í fjöru og hérna erum við fjöru bara í bakarinnum. En eins og ég segi, ég djóka oft með eins og í COVID, þú veist, þá breyttist lífið okkar alveg ofsalega lítið. Þú veist, jú, ég þarf að vera með grím í búðinni, skilurðu, en annars er maður bara í sinni bublu, þú veist, að fara í skóræktina og hérna, fara í fjöruna og út að leika og svoleiðis. Þannig að það er svona helsta, maður hérna kíkir á það sem er opið og fær sér ís eða köku og, þú veist, og svo bara, já, mikil útivera, myndi ég segja. Og já, samvera kannski bara með þessum blessuð börnum okkar. Það er bara, það er ekki hægt að neita því, við erum voða mikið saman. Er ekki rétt hjá mér að þú sérst nú eiginlega sönguna? Eiginlega sönguna, já. Jú, ég hef alveg sungið og finnst það voða gaman. Gerirðu eitthvað í því hérna? Herðu, já, ég er í hljómsveit. Já, það er með þetta, sko, í frítíma. Maður, sko, nær, það er skemmtilegt út á landi. Maður nær svona lífsreynslu á við 20 ár á 3 árum. Þú veist, af því að þú ert bara komin í slökkviliðið og hljómsveit og kórinn og prjónakvöld og kvenfélagið, þú veist, það er hægt að ná miklu fleiru inn, held ég, heldur en einmitt, hérna, kannski annars staðar. Og þar meðal tónlistinni, ég þetta, hérna, eðlilega þurfti svona breyta hans fókusnum þar þegar hérna, börnum fór að hrúast inn hjá mér. En við, maðurinn minn, við erum í hljómsveit saman, þannig að það verður svolítið og tökum reynum að taka eitt kvöld í viku og fræfa. Og hérna erum við frábært tónlistafólk hérna á sem pínlilla stað og ofsalega hæfilega ríkt fólk og hérna fáum að spila með þeim og bara að djamma þeins og hérna aðrir fara kannski í bíó eða eitthvað, þá fyrir við á hljómsdreifingu hérna hjónin og hittum við nokkar og spilum góða tónlist og við höfum verið með tónleika í löngu búð og við bóginn og hérna já, og vonandi verður bara meira því. Hvað heitir hljómsveitin? Tónleikafélag Djúpavox. Þannig að það er alveg mjög fórulegt og flott nafn. Já, þeir eru allan búin að setja okkur pressu að halda tónleika. Já, ég lofa ekki frumsendu efni en hérna, en auðvitað, jú, við vonandi bara djömmum opinberlega sem oftast. Frábært. Svona, kannski að lokum var ég að pæla í svona hvernig, þú virðist ekki plana kannski langt fram í tíma, en hvernig er framtíðin? Vonandi bara björt og í rólegheitum, held ég. Jú, ég einmitt sko, ég meiga þannig að þú veist, ég þarf alltaf svolítið að sjá hlutina fyrir mér en einmitt að plana ekkert of mikið af því ég held að ef maður planar mikið þá verður maður alltaf fyrir einhverjum vonbrigðum af því að verður aldrei allt eins og ætlaðir. Við höfum verið að taka þetta svona í hérna skorpum, þú veist, að horfa, ef við taka svona stöðuna á 2 ára fresti eða eitthvað,
En já, framtíðin, ég verð allavega bara vonandi einmitt að byggja upp fyrirtækið okkar og gera góðan mat og njóta, lifa njóta með vinum og fjölskyldu, sko. Það bara ofsalega spennandi allt saman. Ég ætla að vera ofsalega hérna, bjart sín á þetta allt saman í róli heitturum. Heldur þú verður gömul kona syngjandi hérna á Djúpavogi? Það aldrei við þetta. En ég ekki búin að ákveða hvar ég ætla að enda frekar en fyrir daginn og gera það eflaust aldrei. Nei, þú ætlar samt ekki að daga uppi næstar. Ekki heldur. Ég ákveð hvar ég og ég ofsa kát hér.